কারণ এমনিতেই মাথার উপরে বোঝা আছে, তার উপরে যদি আরও বোঝা চাপানো হয়, সেটি যত অল্পই হোক না কেন, সেটি বড় বোঝা হিসেবেই চিহ্নিত হবে, তার সাথে যোগ হবে। তারা যদি তাদের ঘর ছেড়ে চলে আসেন। Nurul Hokor gór, tarfore yar uggwá híbar fua dóñr uwar gór, ar ekkán Ibrahim ge hoó ítarar gór. Assalamu alaikum. Aijja 1 tarík, 7 mac, 2024. Aijja agilam boi onorar muntun kissú Ruáingar hóbor loiyóre. Mongdu Cueza hoó de yíanor mazé giyé de hailla kissú gór fura de félaiye. Iín hontará fura diyé de, ar kiyólla fura diyé de, yían detail mozin onorar muntun kissú buzái diyum. Ar añárar báiyaindóre, añárar family ókkolóre, zennín Moge ódde military ye genocide gorí gorí ekkán mazé dola gorí félaiye Mongdur manúic. Iín de asé doriyar lainor mazé asé, zeén niki Abuzzafara, Feranfuru, Doino Zamuinna, híkka de asé manúic ókkol, bilor mazé ar hálar háñsat, doriyar háñsat, endilla thala thala eri asé. Tóile iínoré Bangladecór hókumote kissú buzí faijjé, doriyar háñsar mazé añárar family ókkol thalaiyé de yían. Tóile tará Bangladecór hókumote ehón dhoradde, óde óde agor dóil manúic iín amotto Bangladecór uzu faraibó de yían tará bicí dhor zahér gorér. Endilla kissú hóbor Bangladecór news ottu uçí aiccé, yíano onorar muntun kissú fúnaiyum, ar yíanor babote kissú hoiyum añí. Eén óile mor báiyain, age e Cuezar mazé gór fura de félai de giyé de hailla, yían ekkána gorí onorá só. Tóile onorá buzí faribá, e bái báiye hoiyé cúndor gorí añí bái báiyor kilibor fúañti bidibire daháir, onorá agottún bidibi yíannan só, forottí oinno lain lain hotá hoói. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Iín óilde aijja Mongdu Cueza Kungafara hoó de zaga yíanot. Nurul Hokor gór, tarfore yar fore, uggwá híbar fua dóñr uwar gór, ar ekkán Ibrahim ge hoó de ítarar gór. Te yíanottú ar, mane tin sair gór fuijjé de eriya. Completely furi giyói, military ye dóra diyé de. Tóile mor báiyain, onorá sai faijjó bidibi gán, yían de asé Mongdu Cueza hoó de Cuezar mazé fura de félai de giyé de hailla. Tóile etará ze bái báiye hoitó sar hoiyé, bái báiye hoitó sar de military ye fura diyé de. Kintu iín military ye fura diyé de no, aijja añí honó onorar muntun military gom engoitó saidde no. Military furus saf, furus saf añáráre genocide gorédde Bormar hókumot military. Kintu gór iín fura diyé de Moge. Zennín drone hámla gorí gorí añárar gór bari ókkol fura der, manúic ókkol mari féler. Iín de asé añára oddún age tháitam de hókumote military ókkole drone loi mari faredde Moge no. Mog bagi zennín e asé, hétara drone loi no mare, héen tháitam de híyala. Añára yó hoitám helicopter loi maille, drone loi maille, bom maille, híin de asé military maijjé héen hoitám. Tóile mor báiyain, ohór ma dahá zadde drone hámla zennín gorér beggín Moge gorédde. Military ye drone no tulér. Hétara directly bom maredde, tum maredde, híin sóiyi military ye Mogor. Iín zennín gór ókkol fura diyé, iín Mogor torfóttu Mog bagiye fura dedde. Mog bagir uddecco óilde, Mog bagir tarár plan óilde, Ruáingare beggún thalai félon, yían Arkan guñça Mog bagiye dohól gorí baade Ruáingare refugee hísafe, raiyot hísafe Arkanor mazé ziín asé híinoré rakón. Hétarar uddecco uán noó de Mogor Ruáingare decóttu fura niyala de félaibo, Ruáinga zennín Arkanor bútore asé híin beggún fura félaibo, endilla noó. Óde óde raiyot hísafe tará gulam hísafe Ruáingare estemal goríbolla, rakíbolla tará surot híbabe gorédde. Eén óile añára ze honókka mamela muúmikká ói ailé, añára honó báiyainde héndilla directly no zaníyore military goijjé de, añára Ruáingaye goijjé de yían no hoiyúm. Iín Moge gorédde háñsa, onorá bicí sá báiyainde zano, furafuri sáñt añár Ruáinga koum hétarar fúañti asé. Ruáinga thalai félaidde, iín mani códori, ibá uggwá códori. Zeén niki yíantu 2 din age añí onoráre hoilam, uggwá báiyor hotá fúnailam, Uggwá manúic zodi ke Moge zai mari félaile, yáto military zai mari félaile, guli mari ók, honókkan mamela loi mori zagói en hoilé, manúic híbare futhú maroiya cót cót hoódde. Futhú mari, ó zaré diya foré taré dibo, thiañ tulíbolla, eriwa hórat magibolla, ibá uggwá plan hítarar. Acá gorídde onorá mamela yiánor babote buzí faijjó. Arkanor hálot bicí nazuk hísafe onorár hañsé bicí duar aros, hás gorí Orimikká Mondur uttore zennín fara ókkol asé, iínor mazé fatol fatol maramari yó soler. Bicí news ókkolor mazé yó báiyainde hoiyé dé asé, añí nize yó hoóir, maramari soledde añárar ARSA-r báiyain lói ar Ruáinga kessú militarir mazé góille dé hítara lói, baade ARSA-r fuain ó báiyain ó kessú asé, ítara beggún milizuli Mog lói maramari gorédde héndilla dahá zar. Aijja noó, endilla noó dé, ARSA lói, ARSA lói Ruáinga militarir fuain asé dé híin lói uggwá giyói dé endilla honó noó. Zar boittatte target gorédde Mog lói, taráttu tinídhair uddecco óilde, tinídhair plan óilde Arkanottún Mogoré fúrai felon. Hétara zar boittatte Arkanor bútore larái gorédde yián dahá zar. Hás gorí añár Ruáinga maa boin baf báiyain zetará dece bidece asó, onorá dua goríba. Zennín niki añárar mujahid ókkole sóiyi decólla buli hoiyóre larái gorér, etaráre Allaye zita douk héen hoiyóre. Acá gorídde onorá hotá yián buzí faijjó. Ehón aiyí zennín añárar Mongdur mazé Mog lói militari lói junisaid gorí añárar Ruáingaré ekkánor mazé thalai félaiyé, iín dase Bangladecór hékule zaibou buli Bangladecór hókumote bicí dhor zahér gorér, zeén niki añárar hér hodé fuñzá hodún asé, aró hodún zodi ke ebbe homok hítar hotá óilde, zeén MP asé, MP hoitó saádde, añárar hér ehón fulussa fulli ful fuñzá asé, hér zodi ke ebbe hom gorí fuñzá uggwá tulí diyé héen hoilé añárattú bóri zargói. Añára aijjó zennín 12 lakor uore Ruáinga añárar decór mazé refuji boni asé, iín dase añára aijjó farka di no fari. Ya Abbas zodi ke aiyér héen hoilé añárálla bóri zaibou, héen hoiyóre kessú hotá, añí hotá hoibar age, mor báiyain onorá e newsor hóbor gán fúniso, añí onoráre video hísabe no fúnai, mote abas hísabe, audio hísabe onoráre añí fúnaiyum, te onorá fúniso, fúnile buzí faribá, añí fore te buzái diyum. মিয়ানমারে গত কয়েক মাস ধরেই চলছে টানা সংঘাত, সংঘর্ষ। রাখাইন রাজ্যের মংডু সিংহভাগ এলাকা এখন আরকান আর্মির নিয়ন্ত্রণে। এই নিয়ন্ত্রণে নিয়ে জান্তা বাহিনীর সঙ্গে আরকান আর্মির লড়াই আরও তীব্র হচ্ছে। সে লড়াইয়ের আঁচ এসে পড়ছে বাংলাদেশেও। সীমান্তের লোকজন ঘন ঘন শুনতে পাচ্ছে বিস্ফোরণের শব্দ, কেঁপে উঠছে ঘরবাড়িও। মিয়ানমারে বসবাসরত অধিকাংশ রোহিঙ্গার বসবাস মংডুতে। তুমুল লড়াইয়ে কয়েকটি এলাকার কয়েক হাজার রোহিঙ্গা এখন নাফ নদীর ওপারে অবস্থান করছেন। এদের একটি বড় অংশ বাংলাদেশে অনুপ্রবেশের জন্য নানাভাবে চেষ্টা করছে, কিন্তু রোহিঙ্গাদের বিরুদ্ধে অবস্থান নিয়ে নতুন করে আর কাউকে আশ্রয় দিতে চান না স্থানীয়রা। কোনো মতে যদি রোহিঙ্গা বাংলাদেশে ঢুকে, তাহলে বাংলাদেশের অবস্থা, আমাদের টেকনাফ অবস্থা অনেক ভয়াবহ হবে। ওনারা অপহরণ, খুন, বিভিন্ন সময় বিভিন্ন কাজে জড়িত। আমাদের বাসস্থান, কর্মসংস্থান থেকে আরম্ভ করে বিভিন্ন বিষয় নিয়ে কক্সবাজারের মানুষ এমনিতেই খুব খারাপ অবস্থায় রয়েছে। এরপরে যদি আবার নতুন করে রোহিঙ্গারা বাংলাদেশে অনুপ্রবেশ করে, তাহলে আরও জটিল আকার ধারণ করবে। নাফ নদী অতিক্রম করে মিয়ানমারের লোকজনের বাংলাদেশে অনুপ্রবেশ ঠেকাতে সীমান্তে সতর্ক অবস্থায় আছে কোস্টগার্ড, আর স্থল সীমান্তে সতর্ক অবস্থানে বিজিবি। আবার গোপনে কেউ ক্যাম্পে প্রবেশ করতে চাইলে সেটির জন্যেও নজরদারি বাড়িয়েছে র‍্যাব। যখন আমরা ইনফরমেশন পাই যে, লাইক, এখন একটা ইয়ে আছে যে বর্ডার এলাকায়, সীমান্ত এলাকায় বেশ কিছু রোহিঙ্গা সদস্য ওখানে জমায়েত হয়ে আছে, তারা অনুপ্রবেশের অপেক্ষায় আছে। তো সে লক্ষ্যে আমরা সজাগ আছি, আমরা আমাদের টহল কার্যক্রম ই করা হয়েছে এবং প্রয়োজনে আমরা চেকপোস্ট এস্টাবলিশ করা হবে। শরণার্থী ত্রাণ ও প্রত্যাবাসন কমিশনার বলছে, চাপ থাকলেও নতুন করে রোহিঙ্গা বোঝা বহন করা সম্ভব নয়। কারণ এমনিতেই মাথার উপরে বোঝা আছে, তার উপরে যদি আরও বোঝা চাপানো হয়, সেটি যত অল্পই হোক না কেন, সেটি বড় বোঝা হিসেবেই চিহ্নিত হবে, তার সাথে যোগ হবে। তারা যদি তাদের ঘর ছেড়ে চলে আসেন, সেটি আখেরে কিন্তু তাদের জন্য কোনো কল্যাণ বয়ে আনবে না। কারণ গত 7 বছরে আমরা চেষ্টা করেও রিপাট্রিয়েশন করতে পারিনি। রোহিঙ্গাদেরই উচিত তাদের স্বার্থ রক্ষার জন্য আরো সচেতন হওয়া। 2017 সালে দেশটির সেনাবাহিনী রোহিঙ্গাদের উপর হত্যাযজ্ঞ শুরু করলে পালিয়ে এসে বাংলাদেশে আশ্রয় নেয় রোহিঙ্গারা। সব মিলিয়ে এখন দেশে 12 লাখের বেশি রোহিঙ্গা রয়েছে। Tóile mor bái ain, onora bídiyo yíano fúni faijjó, onora ze zeddúr faro héddur buzí faijjó buli añí acá gorír. Baade yó añí kissú hotá hoiyúm de yíanor bídiyo yíanor babute. Hotá iín hoibár age hás gorí añár dilor sáñte Bangladecór hókumotoré bicí bicí cúkuriya gorá zar, zeén niki añár Ruáingga koum 12 lakottú 14 lak Ruáinggaré Bangladecór mazé aijja 7 bosór foijjonto assóre diri zaga diri raikké de yíanolla buli bicí cúkuriya gorír. Baade hoiyúm de, ó bái ain, e mamela iín kiyólla ói aiyér, hár zoriya ói aiyér, yían onora báfile buzí faribá. Añárar Ruáinggar zoriya, añárar kissú kissú Ruáingga báiyaindor zoriya, aijja añára dur dur sé sé ói giyói de, añárar Ruáinggaye ki gorédde héen koibá ehón. Zeénnin añárar báiyain, añárar femili ókkol Mongdur mazé thalai félaiyé, iínoré de asé kessú báiyainde añárar Ruáinggar bútottun ódde thiañ loi, thiañ loi Bangladecór hékule fargará der, ekzon matá gona 5 lak, 5 lak thiañ loi. Tóile yá iín ki dairek Tarawang fargará der héndilla noó, sur gorí. Ódde Ruáinggaye thiañ loi Mogoré der, dóro Ruáingga matá gona 5 lak thiañ loi Ruáingga kissú báiyainde, hétara Mogoré diyé 3 lak thiañ dóre di. Moge amottó Bangladecór dhiyar mazé kissú manúic asé tarár, eçé diyé, tará amottó sur gorí Bangladecór kemor mazé zai golai diyé. Endilla gorí añárar kissú femilir fuain Bangladecór hékule fargará diyé, yíanottún ek sátta ór. Héndilla gorí fargarár. Yían de asé Bangladecór hókumote zeénnin fulic APBn asé, etará zani faijjé. Tóile etaráttu yá zeénno bodhar asé, bodharoré kúb doro, doro gorá no foribó. Kiyá? Abbas zodi ke 2-3 lak Ruáingga farar en goilé Bangladecór mazé endiyó zaga nái, háitta hári bicí ói zargói, endiyó ítara hoó fán, héçe kúna-kúni, báiyer báiye marer, maaré fuaye marer, fuaré bafe marer, endilla toóñca ói giyói Bangladecór hókumote keéngorí bordac goittó añárar Ruáinggar hálot iín. Toi yíanolla buli honó añára eçé Bangladecór refugee mazé, kemor mazé táki honó bát hár hénke Bangladecóttu bóri giyói de endilla honó noó. Hétarattú bóri giyói de uánolla añára héçe zaiyóre gom ham ekkán nogorír, bólke faille añára kúna-kúni dhaháthi cóntaras hoódiri Bangladecór mazé. Añára muthé héndilla gorí diyólla buli taráttun añára bóri giyói de. Tóile e bídiyo gán saiyóre onora zar femili zodi ke ze honíkor femili Arkanor mazé zeénna Mongdu townor mazé asé, zeénne añárar femili ókkol thalai félaiyé, eçé asé de buli. Onora mehérbani gorí gorí mana goríba de oddúr. Ó mor báiyain, mor bazi ókkol, mor baf, mor ma. Onora zodi ke híyan mori zor goi en hoilé, ziyán ma onora thalai félaiyé, híyan mazé militari aái yáto Mog bagi aái onorare zodi ke endilla mari félai de óileyo, onora doriya fare Bangladecór hékule zaibolla zu nogoijjó. Bangladece sáf sáf gorí hoói diyé, ar Ruáinggare añára zaga di nofaijjúm. Ruáingga añáráttu bóri giyói. Zeénnin niki añárar age lóti 2017 mazé lóti Ruáingga aiccé, íinoré uddú aijjó añára fargará di nofarí. Añárar ettar añáráttu fuñza ói táikke, éçe zodi ke hom olfo gorí fuñza dile uddún añáráttu bóri zaiboi, añára ar endilla loi nofaijjúm en hoi tará midiyar muúntu aái sáf sáf gorí hókumotor maincé hoói diyé. Eén óile onorá yó eén zaga ba zagattú iín fúni bade táibo. Eén óile mor bazi ókkol, mor báiyain ókkol, onorár femiliré, zar femiliré te manaiyó, mehérbani gorí gorí onorá Bangladecór hékule zaibolla ar rasta nogoijjó. Ar ó báiyaindór uddecco gorí kissú aññí hotá hoiyúm, ó mor báiyain, ó mor Ruáingga zatir fuain, onorá zetará añárar femili ókkolóttu, báiyain ókkolóttu dhor góla diyóre dilor mazé Bangladecór hékule fargará diyóre kissú thiañ hamor, one yó de basi nofaribá. Tuñí híyan báfo né? Arkanor mazé zodi ke Moge military héndilla sáf gorí fúrai féler héen hoi, onora zeéne manúic Bangladecor ekkulo farkai dór, zodi ke héndilla fúrai féler de óile, tuñí to basi no faribá, tuñí kiyá no zor goi? Ó mor báiyain, onora héndilla dóri dóri re manúic ekkulo farkai dór de Bangladecor hékule, Arkan haré gosá diyé ri? Arkan híyan tuáñr mirasi zagat de no lage niki? Añára yar age age fúnnilam, dekkí, zeén niki 1 inci zagalla buli ekkána gorí címa théla théli óiye héen hoi, fáçar kummari báiyore báiye háçi félai de héndilla uddá asé. Aijja fura Arkan háli gorí onora Mogore military diya zar goddé, yián tuáñr zagat de no lage niki? Zeilla niki tuáñr bíçar zólire ekkána gorí 1 inci théille héen hoiyóre tuáñra maramari, haçahaçi, mokoddima gorá gorí lak lak tiañ hóssa goittá. Aijja fura Arkan keén tuáñra Mogore military diyóre dái aizor goi. Aró tuáñra tiañ loiyóre kessú báiyaindóre ókkol fargá dór. Ó mor báiyain, rasta ibá onora meherbani gorí bon gorí félo. No goijjó, koum besabesi ar no goijjó. Yián Arkan, Arkan yián tuáñr zendilla gíra diya bíça accíl, híyanor muhábbot zendilla tuáñttún accíl, Arkan guñçalla héndilla muhábbot táka foribó. Yián óilde mor báiyain iman. Dilor mazé ador muhábbot foida gorógoi nizor meçilla. Faille ze zendó faro héntun añárar mujahid ókkololla dua goró, mujahid ókkolore modot goró. Acá gorí de onorare añí kessú hotá aijja añí buzái faijjí. Hás gorí añár video eddúr ma furai dilam. Video fura foijjonto fúinno de yíanolla buli dilor sáñte cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.